Okay, Buam. Holz hab ich gnua, tät ich sagen. Wart mal. Old Wood Wall. Aber schaut das gut aus? Das ist die andere Frage. Moment, Blut brauch ich. So, hast du einen Platz? Der Old Wood Wall. Pass auf, unten drunter brauch ich wieder so ein Fundament, oder? Nehmen wir wieder den Stonewall her. Man, sonst hab ich nix. Der Stonewall. Da gibt's ja noch den Stacked Stonewall, mein ich. Aber den muss ich jetzt freischalten. Tin Wall, Blue Adobe Wall. Ja gut, mehr Stein haben wir nicht. Zur Not müssen wir später ausbessern. Wenn du mal freischaltst. Der Carved Log Cabin Wall. Wie schaut der aus? Muss man ausprobieren. Ja, der Kruzifix, das ist ja finster. Hey, der Lampe? Nee, gut, oder? Also, wollen wir dem sagen, zu der späten Stunde hau ich mich aufs Ohr. Eine Runde pennen wär nett. Am frühen Morgen geht's gleich wieder besser. So, pass auf. Mein Lager. Und das möcht ich 19 mal 14 groß machen. Ich glaub, die Größe sollt langen. Wie breit war das? 24. Also im Grunde ist wurscht, gell? Ich geh mal die Linie da. Bei der einer und 90 um mich. Warte mal, hab ich mich verzählt? Bei der Klimperei. Nummer 19. Und 14 da um mich. 14 war da. Also, Baum, du stehst dann. Wo ist mein Block jetzt? Ah, da ist er. Der ist so dunkel, ich seh's gar nicht mehr. Und was sagst denn? Passt dir die Größe fürs Lager? Muss passen, oder? Grad die Frage. Möchtest lieber die haben? Oder die da? Un was sagt er dazu? Is des gut? Wobei, wart emal. Unten drunter, was sagt ein Fundament? Levi, du schleichst di, gell? Du gehst nicht hier. Ein Fundament haben wir gesucht. Ein gepflegtes. Pass auf, is do weg. Un Stein im Arsch. Pass auf, der Boden, der kommt gleich wieder raus. Oh Gott. Wobei, zubaut hab ich eh nix. Ich hab grad abgerissen. Ich glaub, da tun ich Strohboden rein. Ich mein, des langt doch für e Lager, oder? Möcht er Stroh haben oder möcht er en Steinboden haben? Und Levi, was tust du da? Das hilft mir zumindest nicht beim Graben. Ich bin voll, nicht dei Ernst? Aber die Erde brauch ich wieder. Zum Drubauen. Ich glaub, zwischendurch sollt ma wieder runnerschauen, in die Höhle. Weil wir brauchen noch Lumit. Für den Handschuh. Damit wir die höchste Stufen kriegen. Okay, Leut. Und die Erde war weg. Da kann er schon mal da den Boden reinhauen. Und meinen Zugang mach ich dann. Grad die Frage. Möcht ich ihn da machen, mittig? Oder möcht ich ihn seitlich machen? Da drin spawnt das Truffel, gell? Alter, der Baum da, der muss eh weg. Der hat den reiß ich gleich mal weg. Da hab ich das Ding da. Geht nicht da, schon, oder? Jawohl. Und mein Sackerl, wo is das immer? Oh, du, wart einmal. Ich bin nicht so recht. Sonst reißt er mir das auch noch ab. Ich glaub, den Bagger, den musst du ein bissel mit Vorsicht genießen. Der grabt alles weg. Pass auf. Krempel. Und die Blumen, die glaub ich, brauch ich nicht. Oh Gott, schau mal diesen Baum an. Der Monsterbaum schlechthin. Ja gut, da kommt schon noch. Alter Truffel, du schleichst jetzt. Kommt da der Boden. Damit du auskennst. Oder hauen mer den gleich eini, den Bodn? Thatched Wall. Mit dieser Bodn nimmer. Schaut des gut aus? Oder nur des Stroh hier? Log Cabin Wall Corner. Wall. Log Cabin Wall. Old Log Cabin Wall. Ach so, das is en Unterschied. Scheiße, widder koa Platz. Deswegen brauch ich e Lager. Denn ohne Lager bist du verlorn. So langsam. Do war's, Leidl. Die Bienen setz ich mol ab. Un die do, die pflanz ich mol an. Moment, loss ich drin. Teppich weg. Stalagmit, aa mol weg. Blattl wollt ich. Beziehungsweise geschredderte Blattl. So, pass auf. Mit de geschredderten Blattl als Bodn. In e Lager. Passt des? Schaut aus wie e Stall, oder? Aber stört di des? Eher net, oder? Hau di eina. Hab ich grad e Lager. Hämmer e bissel rustikal ausschauen, oder? Mir sin ja auf em bayerischen Bauernhof. Aber erreichbar natürlich hinten vorne, ich Depp. Ich sollt e paar mehr schreddern. So, schreddern mir die Blätter. Alter, wie schreddert. Un ich pflanz mer dabei meine Bäume an. Meinen Tannenbaum. Wachsen die do aa schon, oder? Geh ich davon aus. Pass auf, Mann. Während ihr schreddert, kannt ich noch do drüber, ha? Aber ich brauch e bissel was. Hey, das is e bissel super do. Un vorn dra hätt ich aa noch gesucht, oder? Ja gut, passt schon. Muss noch net schee werre, gell? Wer schaut do aus? Passt, oder? Geht emol. Ja, Lumpi. Siehst du den? Ich seh ihn schon. Du Schwein, bleib do. Lass den Axt do. Du Sack. Der seltene Axtstone. Ja, bitte, wie schaut's aus do drin? Mei Stroh fertig? Noch net ganz. Aber wieso? Is grad gelungen. Ja, Truffel, du gschirri Sau. Mach di vom Acker. Und Truffel, bist du fort? Ab, geh. Und schau mer bloß net einer. Do geht er net hin. Do geht er aa net hin. Wer baut denn so was? Pass auf, 128 Blöcke, alle fort. Hätt ich gemeint, das langt. Tun mir mei Trepp nochmol bauen, oder wie? Weil do renn ich nimmer runner. Oder spring drüber. So, 40 Blöcke noch, jetzt langen's. Leg das wieder. Mol do oben aa so. Okay, Burm, der Boden is erinnert. Jetzt stellt mich grad die Frage, für die Mauer, was für Blöcke? Möchtst die haben? Oder die Dinger? Oder? Wie schauen die aus? Bitte, Carsten. Old Log Cabin Wall. Gibt en Unterschied? Ich seh keinen. Sind doch komplett die gleichen Blöcke, schön. Nein, is ja net schön, do is anders. Jetzt, wenn ich die Seiten nemm, ha, dann schaut das gut aus. Man, schaut besser aus als das do. Das könnte man theoretisch do aufbauen aa, oder? Diese Logs do, macht das noch besser. Oh, Scheiße. Du, wart einmal, die Ecken. Corner, pass auf. Den muss ich ein bissel ausprobieren, gell? Jetzt tut mir weg da. Egal, da, ja. so sagt, dann schaut das geil aus. Aber ich weiß nicht, Tom. Der passt. Passt der andere aa, oder wie? Die passen beide schön. Also ich sag, do unten schaut besser aus. Weil die Ecken. Kann ich die do hernehmen? Aa net, oder? Scheiße, Mann, muss ich ausprobieren. Wie schaut das do aus? Und, was sagst? Ah, du musst da die ganze reinmachen. Oder bist du deppert von die Streifen? Also ich sag, do eins lass ich jetzt einmal. Umbauen kann ich's immer noch. Pass auf, meine Loks hau ich do rein. Ich glaub, das schaut ein bissel besser aus. Der Old Lok. Hätte so was jetzt haben. Oder nix? So besser, besser. Old Lok. Also da ist es auch noch schön. Da sind drei. Und da sind die Halberten. Aha. Macht das einen Unterschied? Auch nicht, oder? Bumm, den nehm ich. Damit du auskennst. Pass auf, Ecken klangen mir. Nein, klangen mir nix. Was möchtest denn du? Old Log Cabin will keiner. Ja, wieder anderer. Der Fix kennt mich nimmer aus. Wie schaut der aus? Ecken domi. Old Log. Log Cabin Wall, warte mal, sortier mal. Old Log domi. Normal Lok. Seht ihr zwischen denen einen Unterschied? Ich seh da keinen. Aber ich sag dir eins, ich nemm den Old Lok. Aber drinnen, warte mal. Da drin gibt's einen Unterschied, schön. Hätte dort die drei. Dort die Hälfte nochmal. Scheiße. Schaut das doch gut aus. Hat die mehrere Ecken? Nein. Ja, oder schon, schön. Jetzt zwei verschiedene Ecken. Ja, nix, schü. Jot oecken. Awwer Bummels mach ich trotzdem. Ich nimm den. Ja, was is dann des do? E Kisten for de Schnauzen. Lompe, ich hab di gsechen. Du Dreckhammel. Deine Prügel kriegst du schon. Pass auf, der Schlung, oder? Und alles für den Arcstone. Do kenn ich keine Gnade. So, wir waren jetzt bei der Qual der Wahl. Für den ollen Wood Wall gibt's keine Ecken, oder? Ja gut, ich würd sagen, ich bleib bei dem. Also bei dem annern. Du, gell, ich will bloß nicht, du. Der Old Log Cabin Wall. Ja, wir brauchen allerdings, oh Gott. Gregwood, do hab ich gar nix. Die Logs brauch ich. Net Unterschied. Die kann doch grad auch die Logs bauen. Oh, Scheiße. Der hört, ich müsst jede Menge Logs suchen. Die Dinger do. Gregwood Log. Komm, ich sag do eins, weg damit. Des war Holz. Ich nemm mit den Dunkler hier. Mir wurscht. Der Old Wood Wall. Der muss auch taugen.